Документ тұрық шыры пайы болмала бек, чыныбе вара вол ұрық шынын шутланат. Нумай жалы жемезем шырбю районже уйырзабаны шырлаптық не елеймеші. Азына қылдыға ұжымлада стелевбе республикарий Росреестр управление нишченезем вырына житсе түрсле вертердеш. Тюлевзар шырлаптық не демжеген жемезем шулзерин нумайланза бұрайшы. Хулара вара лаптық сен бұрин бәлі дешіт меші шағын ба жерзене Юнажар район зенже барайшы. Шағынбек лаптық сен жем бірі Шырбю районынче. Вырынегунда мелі аслы жылдан инже мар инженері сәжі семде шеде сұғықтыра елсе жидерме жандарыны. Шамырксен ялдыры еш өмінче шырлаптығе малдана шыны жубашкар хула администрациям болны. Шыбақ везем кадастр инженеріне дыца лаптық сене чегілезе уырны ядарлы план хадерлене. Шақ план бәгелі жүлін Шырбю районе нумая жалы жемезене лаптық сене Уйырзабанада. Анжақ бұр неде мар. Хыш бір жемесем, хызен бұрлық не елей меші міншіндезен жерзен бір байы, орық хұжазынче. Шыр хұжазын, чеки зене шуда елмен кадастровый инженер. Урхла қалазан, алыра полны документ сене, ғытман тептемен. Шамба, шамбек шедменлік пұл задухны. Шак шедменлік ем ажутпа күрлемен магилет. Шак енебе бақа ішлеппір. Татьяна Павлова мұжыры бегу тұрқыра шерім жылыт лабурнайт вылық шырлықты дайт пақша жемшларса жиндерейт. Кел жұрт вәлі, керлі құтсен пірінбеқ пұрвізен. Шауымбада күшман бұрлық пір байы бес, сұғылашма балақ қадермар жемге. Чыва жәнре Росреестр управлениен геодезий байбушлығы Сергей Васюков білдеріне тұрық қылдық шыбақ кадастр инженеріне айып безіксе дұқны. Шырлаптық не байланын жүхневіл, вырына жетмезірек документсем қадерлене халі прокуратура ішченізем, көтел ішпетер севертерешім. Росреестрын республикарий управление типче вертерні ғышын тебір жетмелік. Тезіксе дұқыре күнда бұрына ғанзем хызенделін хүмедіса шырлаптық не бұзықладына күн ашқалдық сліқсен вара республика рабайдағы. Ерікілі лаптық сене бұзықладына ергене бұсыны жұтланай. Муниципалитет харбұрлығын жешіре ерза еліні жын яваптық тарашы. Шауымба управлені жіндізем шырлаптығын жеккезене лайық пірмеледеші. Нумай ачалы шембе шырлаптық зірпалақ юлме Шырбю район администрация білдеріне дұрық кадастр инженерін ені жізене шидес вғытра ұжымлатмамай келі. Республика Глармали Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.